ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወደኔ የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ዛሬም እንደተለመደው በሌላ ቪዲዮ ተመልሼ መጥቻለሁ። በዚህ ቪዲዮ የምናየው የ8ኛ ክፍል ፊዚክስ ሞዴል ፈተናን ይሆናል ማለት ነው። እንግዲህ ወደ 45 የሚደርሱ ጥያቄዎች አሉ። እያንዳንዱን ጥያቄ ከነማብራሪያው የምንሰራ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻ ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ። ከዛ በፊት ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ቀጥታ ወደ ጥያቄዎቹ አልፋለሁ። መልካም ቆይታ። ሁሉም ምርጫዎች ናቸው። ወደ 45 የሚደርሱ ጥያቄዎች በሙሉ ምርጫዎች ናቸው። የመጀመሪያው ጥያቄ ምን ይለናል? Which of the following unit of measurement is a vector and derived unit? ቬክተር ሆኖ derived የሆነ ዩኒት የትኛው ነው ይለናል። A ኪሎግራም፣ B ጁል፣ C ኒውተን፣ D ሰከንድ ይለናል። ኦኬ ስለዚህ derived የሆነም ቬክተር የሆነ ለምሳሌ ኪሎግራም ሰከንድ ብንወስድ ፋንዳሜንታል ውስጥ ነው የሚመደቡት፣ ድራይቭድ አይደሉም። ጁል እና ኒውተን ድራይቭድ ቢሆኑም እንኳ በቬክተር አይዘር ቬክተር ኦር ስኬላር በሚለው ይለያያሉ። ለምሳሌ ጁል የወርክ ነው፣ ከምን እንመድበዋለን? ከስኬላር እንመድበዋለን ማለት ነው። ኒውተን ግን የፎርስ ስለሆነ ፎርስ ደግሞ ድራይቭድም ነው ቬክተርም ነው። ስለዚህ መልሳችን ሲ ኒውተን ይሆናል ማለት ነው። Question number 2. Which of the following groups are fundamental physical quantities only? Physical quantity የሆኑት ብቻ A. Velocity, length, volume and mass. B. Time, density, length and speed. C. Time, mass, current and temperature. D. Volume, length, speed and temperature ይለናል። እንግዲህ ፋንዳሜንታል ፊዚካል ኳንቲቲ የምንላቸው ወደ 7 ነው የሚደርሱት። ሌንግዝ፣ ማስ፣ ታይም፣ ካረንት፣ ቴምፕሬቸር፣ አማውንት ኦፍ ሰብስታንስ እና ሊሞናስ ኢንተንሲቲ ይባላሉ። እነዚህ 7ቱ ፋንዳሜንታል ፊዚካል ኳንቲቲ የሚባሉ ናቸው። ስለዚህ እነዚህን ብቻ የያዘ ነው የሚለን ምርጫው ላይ። እዚህ ላይ ቬሎሲቲ የሚል ነገር ስላለው መልስ አይሆንም። እዚህ ጋርም ደንሲቲ የሚል ነገር ስለተጨመረበት መልስ አይሆንም። እንዲሁም ዲ ላይ ስፒድ የሚል ነገር ስላለበት መልስ አይሆንም። መልሳችን ታይም፣ ማስ፣ ካረንት ኤንድ ቴምፕሬቸር የሚለው ሲ ይሆናል ማለት ነው። ሶስተኛ a bird flies by pushing the air downward and the air in turn pushes the bird upward. This phenomena is A. the law of acceleration, B. the law of action and reaction, C. the law of inertia, D. laws of ሰከንድ ሎ ይለናል። ኒውተንስ ሰከንድ ሎ ይለናል። ይሄ አክሽን ኤንድ ሪአክሽን ነው። ያ ማለት በርዷ ትገፋለች፣ በተቃራኒው ደግሞ ምን ይገፋታል? ንፋሱ ወደ ላይ ወይም አየሩ ይገፋታል ማለት ነው። ስለዚህ አክሽን ኤንድ ሪአክሽን የምንለው ይሆናል ማለት ነው። ወይም ባጭሩ ሰርድ ሎ ማለት ነው። ኒውተንስ ሰርድ ሎ። አራተኛ which one of the following example represents a vibratory motion? ቫይብራቶሪ ሞሽን ሪፕሬዘንት የሚያደርገው የትኛው ነው? A. freely falling fruit from a tree. B. motion of wheel of a car. C. motion of pendulum bob. D. motion of earth around the sun ይለናል። መልሳችን motion of pendulum bob የሚል ይሆናል ማለት ነው። አምስተኛ if the speed of a car is 35 meters per second, then what is the speed of the car in kilometer per hour? A. 126 kilometer per hour. B. 144 kilometer per hour. C. 68 kilometer per hour. D. 12.6 kilometer per hour. ኦኬ የካልኩሌሽን ስለሆነ በካልኩሌሽን እንዴት እንደሚሰራ አሳያችኋለሁ። እንግዲህ እንዴት ነው የምንሰራው? ጊቭን እናወጣለን። 35 ሜትር ፐር ሰከንድ ተሰጥቶናል ማለት ነው ስፒድ። ይህንን ወደ ኪሎ ሜትር ፐር ሃወር መቀየር ነው ፍላጎታችን ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ሶሉሽን ስንመጣ 1 ሜትር ፐር ሰከንድ ማለት 3.6 ኪሎ ሜትር ፐር ሃወር ነው። ሰው 35 ሜትር ፐር ሰከንድ ሃው ማች x ኪሎሜትር ፐር ሃወር ብለን ክሪክሮስ እናደርጋለን። then x is equal to 3.6 ኪሎሜትር ፐር ሃወር times 35 ሜትር ፐር ሰከንድ then divided by 1 ሜትር ፐር ሰከንድ እናደርገውና 126 ኪሎሜትር ፐር ሃወር ይመጣልናል። ስለዚህ ምርጫው 126 የሚለው የኤ ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ሌላው ደግሞ ስድስተኛ
A bus moving along a straight line with a constant velocity of 30 meters per second for 4 seconds. What is the acceleration of the bus? A. 120 meters per second square, B. 0, C. 7.5 meters per second square, D. 0.25 meter per second square ይለናል። ይህንም እንዴት እንደሚሰራ ሳያቸዋል። እንግዲህ የተሰጠን ምንድነው? ቬሎሲቲ ተሰጥቶናል 30 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው እና ታይም ተሰጥቶናል። ኦኬ ስለዚህ አክሰለሬሽን ማለት v ኦቨር t ነው። v ኦቨር t ሶ v ስንት ተሰጥቷል? 30 ሲካፈል ታይማችን 4 ነው 7.5 ሜትር ፐር ሰከንድ አድርገን በቀላሉ መስራት እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ ሌላ ደግሞ ሰባተኛ question number 7 the tendency for an object to resist any change in its motion is called A. balance force, B. net force, C. acceleration, D. inertia መልሳችን inertia ይሆናል። ኦኬ inertia ማለት እንግዲህ አንድ ኦብጀክት በስትሬት ላይን የመጓዝ ወይም ዳይሬክሽኑን ያለ መቀየር ቴንደንሲ ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ D will be the correct answer ማለት ነው። Question number 8 which of the following is method of reducing friction? Friction reduce ልናደርግበት የምንችልበት ሜተድ የትኛው ነው? A. lubrication, B. removing of roughness, C. rolling bodies, D. all are correct. ሁሎችም እንግዲህ all are correct ሁሎችም reduce ለማድረግ ነው የሚጠቀም friction reduce ለማድረግ ነው የምንጠቀምባቸው ማለት ነው። So all methods are used to reduce the friction of a body ማለት ነው። ስለዚህ choice D is the correct answer. Question number 9 which one of the following is not equals to the unit of power? ከፓወር ዩኒት ጋራ እኩል ያልሆነው የትኛው ነው? A. ኒውተን ሜትር፣ B. ዋት፣ C. ጁል ፐር ሰከንድ፣ D. ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ፐር ሰከንድ ኪዩብ ይለናል። ኦኬ አሁን ይሄ ከሶስቱ ለየት ያለ የትኛው ነው? ያን አውጡ ነው። ኒውተን ሜትር ማለት ባጭሩ ጁል ማለት ነው። ፓወር ደግሞ በዋት ነው የሚለካው። ዋት ማለት ደግሞ ጁል ፐር ሰከንድ ማለት ነው። ስለዚህ ዋት ዩኒቱ ነው፣ ጁል ፐር ሰከንድ ዩኒቱ ነው። ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ኪዩብ ማለት እንችላለን። ስለዚህ ከኒውተን ሜትር ውጭ ሌላው አንሰር ነው ማለት ነው። therefore the correct answer is A which is Newton meter. that means Newton meter means simply joule. okay so joule is not a unit of power ማለት ነው። ስለዚህ በዛ መልኩ መልሳችን A ይሆናል ማለት ነው። question number 10 an object throw upward goes until blank. A. the kinetic energy becomes 0. B. potential energy becomes 0. C. kinetic energy becomes maximum. D. kinetic energy and potential energy becomes larger. okay አሁን የሆነ ኦብጀክት የተወረወረው upward direction ነው። upward direction then maximum point ላይ ሲደርስ ይመለሳል። ምን ሲሆን ነው? ያ maximum ፖይንቱ ምን ሲሆን? simply kinetic energy 0 ሲሆን when the kinetic energy becomes 0 the object will stop. So the answer will be the kinetic energy becomes 0 የሚል ይሆናል። በተቃራኒው ደግሞ at that point at the maximum point the potential energy becomes high or maximum and the kinetic energy becomes 0. Therefore the object will stop its motion when the kinetic energy becomes 0 ማለት ነው። Therefore the answer will be A. Question 11 which one of the following statement is correct about mass and weight? A. Mass is constant everywhere but weight varies on its location. This is true. B. Mass is a scalar quantity while weight is a vector quantity. This is also true. C. SI unit of mass is kilogram while SI unit of weight is Newton, which is also true. Therefore all are the answer. So choice D will be the correct answer. Question 12. The motion of an object along a straight line with a constant increase in velocity is A. curvilinear motion, B. rotary motion, C. uniform motion, D.
an uniformly accelerated motion. The motion is uniform motion. Uniform motion ማለት እንግዲህ constantly increase የሚያደርግ ማለት ነው። ኦኬ ኮንስታንትሊ ቬሎሲቲውን ኢንክሪዝ የሚያደርግ type of motion is known as uniform motion እንለዋለን። ወይም a uniform motion is a motion of an object along a straight line with a constant increase in velocity. So the answer is C. Okay. Question 13. The slope of velocity against time graph is blank. Or simply, what is the slope of velocity against time graph? A. Displacement. B. Acceleration. C. Speed. D. Force. Simply, slope means vertical increase divided by horizontal increase. That is velocity divided by or change in v divided by change in time ማለት ነው። So change in v over time means simply acceleration. Therefore the answer is acceleration. መልሳችን acceleration ነው የሚሆነው። ነገር ግን እዚህ ላይ ኤሪያ ብንጠየቅ the area of velocity against time graph ቢሆን ኖሮ the area of velocity against time graph is simply displacement because velocity times time which give us displacement. But the slope of velocity against time graph is acceleration. Therefore, the answer is B, which is acceleration. Question 14. The kinetic of body of mass 60 kg is 12 kg or kilojoule. What is the speed of the body? A. 20 meters per second. B. 5 meters per second. C. 400 meters per second. D. 720 meters per second. Let us do together. አሁን ይሄንን በአንድ ላይ እንሰራዋለን እንዴት አድርገን ካልኩሌት እንደምናደርገው ማለት ነው። እንግዲህ የተሰጠን ምን ተሰጥቶናል? ማስ ተሰጥቶናል። ማስ is given and the kinetic energy is also given which is about 12 kilojoule. The required one is the speed of the body. The speed of the body. ወደ ሶሉሽናችን ስንመጣ kinetic energy means which is equals to 1/2 mv square. Kinetic energy is given which is 12 kilojoule or 12,000 joule which is equals to 1/2 or simply half times 60 kg which is the mass times v square. So v square is equals to 12,000 divided by 30. That means half times 60 30 ይመጣል። ስለዚህ 12,000 divided by 30 which is equals to 400. Then both sides under radical or root ውስጥ እናስገባዋለን ማለት ነው። Finally v is equal to 20 meters per second. Therefore A is the correct answer. 20 meters per second is the correct answer. Okay. Question 15. A machine lifts a 200 kilogram object to the top of 30-meter building within 10 seconds. What will be the potential energy of the object? Use gravity 10 meters per second square. The cube የሚለው ስህተት ነው። Edit it as square. 10 meters per second square, which is vertical acceleration or simply gravity. A. 60 times 10 to the power of 4 joule. B. 60 kilojoule. C. 600 joule. D. 6 times 10 to the power of minus 4 joule. ይህንን እንስራው አብረን እንዴት እንደምንሰራው ላሳያችሁ። እዚህ ጋር እንግዲህ የተፈለገው ምንድነው? ፖቴንሻል ኢነርጂ ነው። ኦኬ ፖቴንሻል ኢነርጂ mgh ነው። ማስ ታይምስ ግራቪቲ ታይምስ height. Mass is 200 kg and gravity is 10 meters per second square and the height is 30 meters. Simply multiply those values. So it gives 6,000 joule. That means 60 kilojoule. 60 kilojoule. B is the answer. Okay. B is the answer. ስለዚህ መልሳችን B ይሆናል ማለት ነው። Question number 16. Which one of the following is not the use of simple motion? የሲምፕል ሞሽን ጠቀሜታ ያልሆነው የትኛው ነው? A. Multiplying speed. B. Changing direction of the force. C. Multiplying energy. D. Multiplying force. Multiplying energy is the answer.
Multiplying energy is not the use of simple motion. The use of simple motion includes multiplying speed, changing direction of force, multiplying force. እነዚህ ሶስቶቹ የሲምፕል ሜሽን ጠቀሜታዎች ሲሆኑ multiplying energy is not the use of simple motion. So the correct answer is C. 17. A load of 240 Newton is placed at the bottom of inclined plane of a height 1.5 meter and pushed through a distance 6 meter to the top by applying a force of 80 Newton. What is the efficiency? A. 75%, B. 62.5%, C. 80%, D. 65%. Look, inclined plane ነው። በዚህ inclined plane ይህን ኦብጀክት ሙቭ አደረግነው ማለት ነው። ሙቭ ያደረግነው 6 ሜትር ያክል ነው። የዚህ ደግሞ ሎዱ ምን ያክል ነው? 240 ኪሎግራም ኒውተን ነው ዌቱ ማለት ነው። ዴን አፕላይ ያደረግነው ፎርስ ደግሞ ስንት ነው? 80 ኒውተን። አሁንም ይሄ ካልኩሌሽን ስለሚጠይቅ እንዴት እንደምንሰራው ላሳያችሁ። ሰው የተጠየቀው ኤፊሽንሲ ነው። ኤፊሽንሲ ማለት ወርክ አውትፑት ኦቨር ወርክ ኢንፑት ታይምስ 100%. ወርክ አውትፑት means the load that is 240 Newton times the vertical height which is 1.5 meter which gives us 360 Newton meter. Work input which is equals to the effort that is 80 Newton times the distance of the inclined plane which is 6 meter. So 80 times 6 which is equals to 480 Newton meter. So efficiency which is equals to work output over work input which is 360 divided by 480 times 100 which is equals to 75%. So the answer is A, 75%. Question 18. Which one of the following definition is incorrect? Mechanical advantage is the ratio of load to effort. B. Velocity ratio is the distance moved by the effort to the distance moved by the load. C. Efficiency of efficiency is mechanical advantage divided by velocity ratio. D. Work output is the product of load and effort ይለናል። ስለዚህ ስህተት የሆነውን እናውጣ። እዚህ ጋር በቀላሉ መረዳት እንችላለን። ላይ በሰራ ነው ምሳሌ መሰረት ማለት ነው። እዚህ ላይ ካልኩሌት ስናደርግ ለምሳሌ ወርክ አውትፑት ማለት ነው ስንሰራ የነበረ እንዴት አድርገን ነው ቀጥታ የሆነ ሎድ ሲባዛ በዲስታንስ አድርገን የሰራ። ኦኬ ወርክ አውቱ ማለት ሎዱ ሲባዛ በቨርቲካል ዲስታንሱ ለምሳሌ እዚህ ሎድ 240 times 1.5 አድርገን የሰራ። እዚህ ግን the product of load and effort both load and effort is measured by Newton. ስለዚህ ኒውተን ታይምስ ኒውተን ስኩዌር ሊሆን ነው ማለት ነው ወርክ አውት። ኦኬ but ወርክ አውት ኒውተን ሜትር ነው ሜዠር የሚደረገው በኒውተን ሜትር እንጂ በኒውተን ስኩዌር አይደለም። ስለዚህ ወርክ አውትፑት is not the product of load and effort. So incorrect የሆነው ዲ ላይ ያለው choice ነው ማለት ነው። So D will be the correct answer. Question 19. A temperature of a body is 50 degrees centigrade. What is the temperature in degree Fahrenheit? Okay, degree centigrade in what Fahrenheit? How to change degree centigrade into degree Fahrenheit? Or degree Celsius into degree Fahrenheit? A. 323, B. 122, C. 95, D. 100. Look, TF that is temperature in Fahrenheit which is equal to 9/5 TC plus 32 ብለን ነው የምንሰራ። Okay, so 9/5 times 50 is a given. 50 is already given in degree Celsius plus 32 which is equal to 122 degree Fahrenheit. So 122 which is choice B. Choice B ትክክለኛ መልሳችን ነው ማለት ነው። Okay. Question number 20. Which one of the following determines the direction of heat flow? Direction of heat flow determine ሊያደርግልን የሚችለው የትኛው ነው? Quantity of heat, simply heat ማለት ነው። Specific heat capacity, temperature, heat capacity.
quantity of heat ማለት ወይም heat transfer ማለት ነው the transfer of heat from the hotter body to the colder body ይለናል ኦኬ አሁን እንግዲህ ከሆተር በዲ ወደ ኮልድ በዲ ይሄዳል ካል ዳይሬክሽኑ እያሳየን ቢላይ ደግሞ specific heat capacity ማለት the amount of heat required or needed to raise the temperature of 1 kilogram of a substance by 1 degree centigrade ነው የሚለው ኦኬ እዚህም በተመሳሳይ heat capacity የምንለው ከስፔሲፊክ capacity የሚለየው the energy required to raise the temperature of 1 kilogram of substance ነው የሚለው እዚህ ግን 1 kilogram of substance by 1 degree centigrade ከሆነ ስፔሲፊክ ነው ቴምፕሬቸር ደግሞ the average hotness and coldness of an object ነው ስለዚህ ዳይሬክሽን ዲተርማይን የሚያደርግልን a quantity of heat or heat transfer ማለት ነው 21 a way of heat transfer from one body to another by means of successive collision between neighboring particles is called a radiation b convection c conduction d sublimation ይለናል ሂት ትራንስፈር የሚያደርግባቸው ወዮች እንግዲህ ቤዚካሊ ሶስት ናቸው ራዲዬሽን ኮንቬክሽን እና ኮንዳክሽን የምንላቸው ማለት ነው ኮንቬክሽን የምንለው the transfer of heat from one place to the other place by the movement of particle ኦኬ በፓርቲክሎች ሙቭመንት አማካኝነት የሚደረግ የሂት ኤነርጂ ትራንስፈር ነው ማለት ነው ኦኬ ራዲዬሽን የምንለው ደግሞ the transfer of heat from one place to the other without a material medium ምንም አይነት ሚዲየም ሳይኖር ሂትን ትራንስፈር የምናደርግበት ማለት ነው conduction የምንለው ደግሞ a way of heat transfer from one body to the other by means of successive collision between neighboring particles እንለዋለን ስለዚህ መልሳችን ምን ይባላል ምን ይለናል c conduction this is the correct answer 22 which one of the following substance is attracted by magnet that means magnetic substance የሆነ የትኛው ነው substance እንግዲህ magnetic እና non magnetic በዋናነት ሜታሎችን magnetic እና non magnetic ብለን ለሁለት ልንከፍላቸው እንችላለን በማግኔት አትራክት የሚደረግ ከሆነ magnetic ነው አትራክት የማይደረግ ከሆነ non magnetic ነው አሉሚኒየም gold copper cobalt is a magnetic substance or a magnetic metal ማለት ነው ስለዚህ በማግኔት አትራክት የሚደረገው ማን ነው ኮባልት ነው 23 how it is required to raise the temperature of 600 gram of iron from 175 degrees centigrade to 200 degrees centigrade you see that is constant ነች 480 joule per kilogram degree centigrade ተሰጥቶናል ምን ያክል ሂት ነው የሚያስፈልገው So A 7200 joule, B 720 joule, C 72 kilojoule, D 7.2 times 10 raised to 6 joule ይለናል ይሄንም እንዴት እንደምንሰራው እናያለን ስለዚህ Q is equals to MC change in temperature that is specific capacity ነው እንግዲህ ስለዚህ MC change in temperature Q is equals to የተሰጠን ማስ 600 ግራም ነው 600 ግራም ማለት 0.6 ኪሎ ግራም ማለት ነው ሲባዛ በሲ which is 480 ተሰጥቶናል እዚህ ጋር ሲባዛ በ25 25 means change ነው ከ200 ሲቀነስ 175 ስለዚህ ስንት ይመጣል q is equal to 7200 joule ይመጣልናል a ላይ ያለው ምርጫ ማለት ነው ስለዚህ choice a is the correct answer next question 24 which of the following is a dimension of force የፎርስ dimension የሆነው mlt cube m over t ማለት ነው I mean m over l ማለት ነው ወይም ml the power of -1 t the power of -2 ml t the power of -2 ml square t the power of -3 አሁን እዚህ ላይ እንግዲህ mlt የሚለው mass length time ማለት ነው mass length time እዚህ ኪዩብ -2 -1 የሚለው ደግሞ ኦቨር ኤል ይሄ ደግሞ ኦቨር ቲ ስኩዌር እዚህ ጋር ኦቨር ቲ ኪዩብ እንደማለት ነው ይሄ እንዴት አድርገን ነው የምንሰራው ሉክ እንግዲህ ዳይሜንሽን የፎርስን ዳይሜንሽን እንዴት ነው የምናገኘው ፎርስ ማለት ማስ ታይምስ አክሰለሬሽን ማለት ነው አክሰለሬሽን ማለት ደግሞ vt ነው I mean v over t ማለት ነው v over t ኦኬ v ማለትስ
v ማለት ደግሞ s over t ነው s over t ስለዚህ f ማለት mass times distance over t square ማለት ነው ምክንያቱም በv ፈንታ በዚች v ፈንታ s over t እንተካታለን s over t እዚች ላይ ስንተካ ms over t square ይመጣል m ን እዚህ ላይ ካፒታላይዝ እናደርጋታለን m ዲስታንስ ማለት ሌንግዝ ነው በl ታይም ስኩዌር ከኦቨር ሚለውን ወደ ላይ ስንዋጣው the power of -2 ይሆናል ማለት ነው mlt the power of -2 የሚል ምርጫ mlt the power of -2 c ማለት ነው ስለዚህ choice c is the correct answer. Next, if a volume of a cube is 216 meter cube, what is the base area of the cube? A 81 meter square, B 36 meter square, C 432 meter square, D 625 meter square. So volume of a cube is given by V is equals to L cube which is equal to 260 meter cube ተሰጥቶናል ስለዚህ ሰርድ ሩት ስናስገባው ይሄን ቁጥር 6 ሜትር ይሰጠናል ያ ማለት ሌንግዙ 6 ሜትር ነው ቤዝ ኤሪያ ማለት ደግሞ ሌንግዝ ታይምስ ሌንግዝ ነው የኪዩብ ማለት ነው ስለዚህ ሌንግዝ ስኩዌር ማለት ነው ባጭሩ ቤዝ ኤሪያ 6 times 6 36 ሜትር ስኩዌር ይሆናል B choice B is the correct answer ማለት ነው next sound propagates in all of the following except A liquid B gas C solid D vacuum so መልሳችን ማን ይሆናል vacuum ይሆናል እዚህ ጋር D ማለት ነው D is the correct answer because sound እንግዲህ propagate ለማድረግ ሚዲየም ያስፈልጋል ትራንስፈር የሚያደርግበት vacuum ላይ ግን ምንም አይነት ነገር ስለሌለ ትራንስፈር መሆን አይችልም ወይ ፕሮፓጌት ማድረግ አይችልም ማለት ነው question 27 a man shouts and here is the echo 4 seconds later from a valley 400 meter away what is the speed of the sound at that time A 200 meter per second B 1600 meter per second C 100 meter per second D 150 meter per second look በጣም ቀላል ነው አሁንም ይሄ speed of sound total distance divided by total time total distance እንግዲህ 2 times the given distance ያ ማለት ሲሄድ የነበረው ለምሳሌ ከሆነ ቦታ ኢኮ ማለት እንግዲህ የሆነ ቦታ ላይ ተገይቶ ተመልሶ ሲመጣ ማለት ነው የገደል ማሚቱ ምንለው እዚህ ላይ ሆነን የሆነ ድምጽ ልከን ተመልሶ ሲመጣ ማለት የሄደው ዲስታንስ ሲደመር የመጣው ዲስታንስ 2 times that distance ነው ምናደርገው ስለዚህ 2 times 400 divided by the given time which is 4 seconds so which give us 200 meter per second choice A is the correct answer question 28 in hydraulic press a small piston has an area of 40 cm square while the large piston has area of 800 cm square if the force of 200 newton is applied on the small piston what is the force of large piston A 8000 newton B 4000 newton C 1000 newton D 2400 newton okay so እንዴት ነው የምንሰራው F1 over A1 which is equals to F2 over A2 የሚል ነገር አለ ኦኬ ስለዚህ F1 A1 F2 A2 እነማን ናቸው የተፈለገው F2 ነው F2 ነው ማለት እንግዲህ ጥያቄው እንደምታዩት small piston area 40 ነው A1 ማለት ነው 40 large piston area 8000 ነው 800 ነው I mean 800 if a force of 200 newton applied on a small piston ማለት small piston F1 ስለዚህ እዚህ ኢኩዌሽን ላይ መተካት ነው እንግዲህ ኦኬ ስለዚህ ፓስካል ፕሪንሲፕል ማለት ነው so 200 newton over 40 cm square which is equals to the required one F2 over 800 cm square ስለዚህ ክሪክ ክሮስ አድርገን ፋይናሊ F2 is equals to 4000 newton ይመጣልናል ማለት ነው 4000 newton ማለት ደግሞ choice B ይሆናል ማለት ነው
ስለዚህ B will be the correct answer ማለት ነው። 29 A swimming pool has 600 cm length, 4 meter width and 200 cm depth. What is the volume? አሁን እንግዲህ ይሄንን ወደ አንድ አይነት አሃድ ቀይረን ወደ SI ዩኒቱ በቀላሉ መስራት ያ ማለት 600 ማለት 6 ሜትር ማለት 6 ሜትር ሲባዛ በ4 ሜትር ሲባዛ በ2 ሜትር ኦኬ 4 በ2 8 8 በ6 48 ስለዚህ ስንት ነው የሚለው ይሄ 480,000 ሜትር ኪዩብ 48 ሜትር ኪዩብ 48,000 ሴንቲሜትር ኪዩብ and 40 ሴንቲሜትር ኪዩብ ይለናል። አሰራር ያስፈልገው በቀላሉ እነዚህን ቁጥሮች ሶስት ቁጥር ማብዛት ነው 6 ሲባዛ በ4 ሲባዛ በ2 48 ሜትር ኪዩብ will be the answer. Question 30 What would be the height of the column of a water in a container that exerts a pressure of 1 times 10 to the power of 5 Pascal on the base of the container? Okay, given W which is equals to rho ለማለት ነው which is equal to 1 gram per centimeter cube or 1000 kilogram per meter cube and gravity 10 meter per second square ተሰጥቷል። እንግዲህ density of water ተሰጥቷል። ፈልጉ የተባለው ሄቱን ነው ፈልጉ የተባለው እንዴት ነው የምንሰራው እንየው እስኪ። እንግዲህ ወደ ሶሉሽናችን ስንሄድ pressure liquid pressure calculate የሚደረገው rho gh ብለን ነው። rho density of the liquid ነው gravity times height ነው። ኦኬ ስለዚህ pressure ስንት ተሰጥቶናል 1 times 10 to the power of 5 newton per meter square which is equals to the density that is 1000 kilogram per meter cube ያ ማለት 1 gram per centimeter cube ከ1000 kilogram per meter cube ጋር እኩል ስለሆነ ነው እዚህ ያስገባሁት ሲባዛ በ10 meter per second square times height heighታችን ተፈላጊ ነው። ስለዚህ ስንት ይመጣል 30,000 ማለት ነው 10,000 ማለት ነው። ይሄን ቁጥር ለ10,000 እናካፍለዋለን over 10,000 ስናደርገው 12 ሜትር ይመጣልና ስለዚህ heighቱ 12 ሜትር choice B is the correct answer. Next 31 a device used to measure an electric current is blank. A ammeter, B ampere, C voltmeter, D ohm. Okay, so ammeter is a device used to measure the electric current መልሳችን ampere ደግሞ the SI unit of electric current voltmeter a device used to measure voltage ለመለካት የምንጠቀምበት ohm meter ደግሞ a device used to measure the resistance of a body ማለት ነው። ስለዚህ መልሳችን ammeter ይሆናል ማለት ነው። 32 a force of 20 newton applied over an area of 4000 centimeter square. What pressure is exerted on the surface? Pressure is equal to force over area ነው። force ማለት 20 ኒውተን ሲካፈል ለ40,000 ሴንቲሜትር ስኩዌር 40,000 ሴንቲሜትር ስኩዌርን ወደ ሜትር ስኩዌር እንቀይራለን ወደ SI ዩኒት። anyhow A 5 ፓስካል B 80 ፓስካል C 100 ፓስካል D 50 ፓስካል ይለናል። እንዴት እንደሰራ ነው ነው simply pressure force over area ነው force 20 ኒውተን divided by 4000 centimeter square but 4000 centimeter square means 0.4 meter square ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ 20 divided by 0.4 which is equal to 50 pascal. So 50 pascal choice D is the correct answer. 33 two resistor having a resistance of 12 ohm and 6 ohm are connected parallel with 6 volt main source. What is the total current? A 5 ampere, B 12 ampere, C 1.5 ampere, D 3 ampere. እንዴት እንደሰራ ነው እንዴ? Therefore I total which is equals to V over R, that is voltage divided by resistance. But 1 over R total is equals to 1 over R1 plus 1 over R2. Since the resistor is connected in parallel, በፓራላል ከሆነ በእንደዚህ አይነት ፎርሙላ እንጠቀማለን። ስለዚህ 1 over R total which is equals to 1 over 12 plus 1 over 6 which is equal to 1 over 4.
So r total which is equals to 4 ይመጣልናል። ያ ማለት 1 over r total ስለነበረ እንገለብጠዋለን ማለት ነው። ኦኬ 3 over 12 ነበረ። ያ ማለት 1 over 4 ነው። እንገለብጠውና 4 ይመጣልናል። ስለዚህ i is equal to v over r which is 6 divided by 4 which is 1.5 ampere. 1.5 ampere means choice C. So choice is the correct answer ማለት ነው። Next, 3 identical resistors of a resistance gives a total resistance of 5 ohm when they are connected in parallel. What is the total resistance when they are connected in series? That means when those 3 identical resistors are connected in parallel, they give us 5 ohm. And what is the total resistance when they are connected in series? ጥያቄ ይሄ ነው። ኦኬ በፓራላል ኮኔክት ሲደረጉ 5 ሰጥተውናል ቶታሉ። በሲሪስ ኮኔክት ብናደርጋቸው ስንት ይሰጡናል? 15 ኦህም 80 ኦህም 45 ኦህም 5 over 3 ኦህም እንየው። ሶ እንግዲህ አይደንቲካል ናቸው። አር እንበላቸው ሁሎችን። ቶታሉን ስንፈልግ 1 over r total which is equals to 1 over r plus 1 over r plus 1 over r which is 3 over r ይመጣል። 3 over r 1 over r total ማለት 1 over 5 ማለት ነው። ምክንያቱም 5 ቶታሉ ስለተሰጠ በቶታሉ ፈንታ ማን እንተካታለን? 5 እንተካታለን። 1 over 5 is equal to 3 over r. r which is equals to 50 ohm 15 ohm ማለት when they are connected in series, r total which is equals to r1 plus r1 plus r1 or simply r plus r plus r because identical ስለሆኑ ማለት ነው። So r total is equal to 15 plus 15 plus 15 which is equal to 45 ohm ይሆናል ማለት ነው። Choice B, I mean choice C is the correct answer which is 45 ohm ማለት ነው። 35 Which one of the following is correct about atmospheric pressure? Atmospheric pressure. A. It is the same at any altitude. B. It decreases with altitude increase. C. It increases with altitude increase. D. All are correct. ስለዚህ መልሳችን ምንድነው? ዲክሪዝ ያደርጋል። አልቲቲዩድ ኢንክሪዝ ባደረገ ቁጥር atmospheric pressure ምን ያደርጋል? ዲክሪዝ ያደርጋል። So choice B, it decreases when the altitude increase. Okay. Next 36, question number 36. An instrument used to measure atmospheric pressure is called blank. A. Hygrometer. B. Barometer. C. Thermometer. D. Manometer. እያንዳንዱ እናያለን። ሃይድሮሜትር ማለት ሊኩዊድ ዴንሲቲ ሜዠር ለማድረግ የምንጠቀምበት instrument or simply an instrument used to measure liquid density. B. Barometer, an instrument used to measure atmospheric pressure. C. Temperature, an instrument used to measure temperature. D. Manometer, an instrument used to measure air pressure. ስለዚህ correct answer ማን ይሆናል ማለት ነው? Choice B, barometer is an instrument used to measure atmospheric pressure. 37. Liquid pressure does not depend on A. The height of the liquid from the base. B. The depth of the liquid. C. The density of the liquid. D. The base area of the container. Look, liquid pressure means rho GH. Rho means the density of the liquid. G means the gravity. And H is the depth or the height. So choice A እና B ተመሳሳይ ናቸው። height of the liquid ማለት H ነው፣ depthም H ነው፣ ተመሳሳይ ነው። C density that is rho የምንለው ማለት ነው። but D ላይ base area. Liquid pressure doesn't depend upon the base area of the container. So choice D is the correct answer. Question number 38. Two resistors are connected as shown in the circuit below. Then what is the total current? Total current. So ፓራላል ነው እንግዲህ ኮኔክት ያደረጉ 2 ኦሆም ኦኬ። ስለዚህ ምን እንፈልጋለን? ቶታል ሬዚስታንስ እንፈልጋለን። 1/2 + 1/2 ስናደርገው 1 ይመጣልናል ቶታሉ ማለት ነው። ስለዚህ ስንገለብጠው 1/1 ሪቨርስ ስናደርገው 1 ይመጣል። ስለዚህ 8V divided by
1 which is 8 ampere ይመጣል 2 ampere 1 ampere 16 ampere 8 ampere ይላል 8 ampere መልሳችን ነው ምክንያቱም ሁለቱን ስንደምራቸው 1 over r1 plus 1 over r2 ነው ብለን የምንደምረው ፓራላሊ ስለሆነ ኮኔክት ያደረጉት ማለት ነው ቶታል ሬዚስተር 1 ስለሚመጣ 8 ሲካፈል ለ1 8 ነው ማሳየት ይችላልው እንዴት እንደተሰራ ግን ቀላል ስለሆነ በጣም ቀላል ስለሆነ ነው 8 ሲካፈል ለ1 ኦህም which is 8 ampere choice D is the correct answer next 39 a resistor of 10 ohm connected with 20 volt battery supplied for 2 minutes what amount of charge flows through the circuit የተጠየቀ ምንድነው ቻርጅ ነው ኪው ማለት ኪውን እንዴት አድርገን እንፈልጋለን a 120 coulomb b 400 coulomb c 240 coulomb d 30 coulomb so q means it current times time but I means v over r that is 20 volt divided by 10 ohm which is 2 ampere ይመጣል 2 ampere ያ ማለት 20 volt divided by 10 ohm 2 ampere ይመጣል 2 ampere times 2 minute ሚኒትን ወደ ሰከንድ እንቀይረዋለን 2 ampere times 120 second which is 240 coulomb therefore 240 choice C is the correct answer next question number 40 if 7200 joule of energy is supplied to 2 kg of aluminum by how much will the temperature rise C of aluminum is 900 joule per kilogram degree centigrade ተሰጥቷል ስለዚህ change in temperature ፈልጉን የተባለ A 2 degree centigrade B 8 degree centigrade C 4 degree centigrade D 6 centigrade ይለናል so solution Q is equal to MC change in temperature change in temperature is the required one change in temperature is equal to Q over MC so Q is given 7200 divided by 2 times 900 which is 4 degree centigrade ይመጣል 4 degree centigrade means choice C choice C is the correct answer question number 41 what is the density of 25 gram object having a volume of 10 centimeter cube okay density means mass over volume ማለት ነው A 2500 kilogram per meter cube B 250 gram per centimeter square C 2.5 kilogram per meter cube D 250 kilogram per meter cube ስለዚህ ይሄንን ወደ ተመሳሳይ ወይ 25 divided by 10 ማድረግ that is 2.5 gram per centimeter cube ማለት ነው 2.5 gram per centimeter cube ደግሞ ወደ ኪሎግራም per meter cube እንዴት እንቀይረዋለን ስለዚህ simply m over v እናደርግና 25 gram divided by 10 meter per second per 10 centimeter cube which is 2.5 gram per centimeter cube ማለት ነው ይሄን ደግሞ በአንድ ሺህ እናበዛዋለን ያ ማለት 1 gram per centimeter cube 1000 ኪሎግራም per meter cube ስለሆነ ማለት ነው በ1000 ሲባዛ 2500 ኪሎግራም per meter cube ይሆናል ማለት ነው choice A is the correct answer okay next which one of the following is contact force force እንግዲህ either contact or non contact ብለን ለሁለት እንከፍለዋለን okay ስለዚህ ኮንታክት እርስ በርሳቸው ተች የሚደራረጉ ከሆነ ኮንታክት ፎርስ እንላቸዋለን በሁለቱ መካከል ምንም አይነት ኮንታክት ከሌለ ደግሞ ነን ኮንታክት ፎርስ ብለን እንመድባለን ማለት ነው ግራቪቴሽናል ፎርስ ከነን ኮንታክት ነው የሚመደበው ማግኔቲክ ከነን ኮንታክት ነው ፍሪክሽናል ፎርስ ኮንታክት ነው ንክኪ ያለው ኤሌክትሪክ ፎርስ ነን ኮንታክት ነው ስለዚህ friction force is the correct answer 45 calculate the potential difference applied between the end of the resistor of a resistance 24 ohm when a current of 4 ampere is on it ይለናል okay ስለዚህ የተሰጠን ሬዚስታንስ እና ከረንት ተሰጥቶናል ሬዚስታንስ እና ከረንት ተሰጥቶናል ፖቴንሻል ዲፈረንሱን ወይም ቮልቴጁን አስሉን የተባለ V ማለት ምን ማለት ነው V ማለት ሲምፕሊ ሬዚስታንስ ታይምስ አምፒር ማለት ነው I mean current ማለት ነው ስለዚህ 24 ohm times 4 ampere ማለት ነው ሲምፕሊ 24 ሲባዛ በ4 which is equal to 96 እዚህ ላይ 16 ቮልት 96 ቮልት 6 ቮልት 12 ቮልት ይላል 96 ቮልት ይመጣል 24ን በ4 ማብዛት ነው ሲምፕሊ
ኦኬ ስለዚህ ማሳየት አይጠበቅም ይሄን ቀላሉ በ24 ሲባዛ በ4 አድርገን ፖቴንሻል ዲፈረንሱን ኢን ቮልቴጅ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው 44 A force of 100 Newton act on a mass of 20 kilogram object for 4 seconds. Okay, if the final velocity is 30 meter per second, what is the initial velocity? A 5 meter per second, B 20 meter per second, C 0, D 10 meter per second. እኔው እስኪ እንዴት እንደሚሰራ እንግዲህ ፎርስ ማለት ማስ ታይምስ አክሰለሬሽን ነው። አክሰለሬሽን ፎርስ ኦቨር ማስ ነው። that is 100 ኒውተን divided by 20 ኪሎግራም 100 ኒውተን በ20 ኪሎግራም ስናካፍለው 5 ሜትር ፐር ሰከንድ ይመጣል 5 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ስለዚህ 5 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር አክሰለሬሽን ካገኘን አክሰለሬሽን ማለት ደግሞ ቼንጅ ኢን ቪ ኦቨር ቲ ነው ኦኬ ስለዚህ ቼንጅ ኢን ቲ ማለት a ታይምስ t ነው ክሪክሮስ እናደርገው ቼንጅ ኢን t is equal to at acceleration times time so which means acceleration 5 meter per second square times 4 second which is 20 meter per second so change in v ማለት 20 meter per second final velocity ግን ስንት ተሰጥቶናል 30 ሜትር ተሰጥቶናል ስለዚህ 30 ሜትር ሲቀነስ ኢኒሺያሉ እኩል ነው ቻንጁን ይሰጠናል ያ ማለት ኢኒሺያሉ ማለት ፋይናሉ ሲቀነስ ቻንጁ ማለት 30 ሲቀነስ 20 10 ይሆናል ኢኒሺያሉ ማለት ነው ስለዚህ ኢኒሺያል 10 ሆኖ ፋይናሉ 30 ሲመጣ ነው ቻንጁ 20 ይመጣል ስለዚህ በእንደዚህ አይነት way በቀላሉ መስራት እንችላለን ማለት ነው ሶ እንግዲህ ይሄን ይመስላል ማለት ነው ጥያቄዎቹ እጅግ በጣም ሲምፕል የሚባሉ ናቸው ያን ያህል ሞር ኮምፕሌክስ የሚባሉ አይደሉም ይሄን ይመስላል ማለት ነው የዛሬው ቪዲዮ እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ አሁንም ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸሩን ሁሉ ተመኘው ባይ ባይ